Shalom, dihamuna salhuna damang dainang, na inolongan di baga sa tuata Yesus Kristus. Salam sehat, salam sejahtera. Nabuhay pasahat hita ganun marsada-sada. Damang dainang adorang so hita tangin hata ni bata. Nagabibohal di baga sa partordiot tadi pala partikienon. Parjuluma hita martangyang. Dame ni dibata na sumurung siyan salu na roha. Ima mangaramoti atya tedok pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amen. Hata ni Tuhan nasartu hita dia pala partikienon. Dianit mesen buku perpasalmen bidu 110 mamukamay siyan ayat 10 siya masoho sa ayat 20 siya o mahatan ni Tuhan tapay iukma di bagasan rohat tabi ukap hamuna madiau akabahal ni hati goran asa hubungoti akailah mamuji Jehovah odo bahal ni Jehovah bungotan ya kapartigor doi sogot madok moliati maaw diho ala naong dia lusiho au jala menjadi hatuokku batu nang binolokkon nyaka padi bagas ima jadi batu parsuhi si Jehovah doi masa halongangan doi anggo di matata ariodo na jinadihon ni Jehovah marolopolop jala malas ni roha mahita disi. Ia le Jehovah say manupak maho. Ia le Jehovah say homa mabahe menjadi. Pinasupasu manaro marhite tigori Tuhan. Hupasu-pasu hami mahamu akka nasyed bagas ni Jehovah. Jehovah do debata. Jala ibana manodang hita. Tabatok kamu nama akka pilihan pestai sahat ro diaka taduk ni langgatan. Hodo di batakku jadi hodo pujokku. Ali di batakku say hodo pati bulokku. Madok moliate mahamu di Jehovah ay pardingan basa do ibana. Ay ro di saling-ling na do asi ni rohanay ido pajahonna hurian nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus somaldo di bagasan parngoluonon molo adok akatamu kehormatan nanengro tusada bagas manang tusada luat somaldo luat naneng majalo tamu kehormatani patupahon aka pangaradeo diri lamajakon na terhormaton jala saluhu nai dipatuduhon disiala lasni roha isarana hami ingot do waktu menek kami di hutan nami alana kebetulan bapak nami guru huria do hati hai molo neng rosa dapat dita tu huria nami tor humalap do dijabu majak kopadita alana sa adalah seni roha bulut do majakon haroni pandita tarlumobi ma takas do bapak nami halak batak berarti akka na olo martamawi di bagasan minggu tadi pala partikienon ima di bagasan minggu palmaru manang mare-mare minggu palmaru mon gabi minggu parpudi maon adorang so dipersilakko Tuhan Yesus ditikina tua Tuhan Yesus tuhuta Jerusalem ragam do jelma majakot ibadah maralopolok do nasida jala say dipuji-puji nasida do Jehovah alana ado pakirimon di bangsoi di hati hai Yesus narotu Jerusalem naikon gabi paluaho di nasida
sianaka parokilon daka parmaluan. Jadi alani lasni rohai mah ragam mare-mare pahean na karating di parpyakon na sida majakon haroro ni si Palue. Di bagasan terpu jamita na sa hita di apala partikyanon so dia sada ede olopolop na pinasa ni parpasalme. Olopolop na pinasa ni parpasalme non takas pataridahon so dia parpasalme na takas manada jala makilala basa-basa ni dibata. Las ni roha na tubu di bagasan roha ni parpasalmen dada ala dao ibana siya nakahamolon ala na porsia do ibana diurupi didongani jala dio dibata do ibana mengadupi salun akahamolon naro tu bagasan parngolon takas do dilalai ibana basa-basa ni dibata takas do dilalai ibana pangurupin ni dibata idu maban ibana gabi marolo-polo di bagasan parngolon. Alenia manginang nenalonga di bagasan tuata Yesus Kristus alenima na pole di dok parpasalme ukka pamuna madiau akka bahal ni hati gorang asa hubungoti akka ilah mamuji Jehovah. Somodi mana mangidohon asa saluhut na jelma na adong di akka humaliang nape mau ka akka bahal hati gorang. Lapatan na somodi na sida pangaradio diri asa menguli di bagasan hati gorang. Bagas ni dibata na adong di luar dinasida gabe masua dinasida may di bagasan hati korang. Lapatan na bagas ni debatai gabe sada hataridaan ya ka jema partigor do na gabe mare dia ka puji-pujian disi. Alini medokon di bagasan turpuk jamita ukapamuna madia akabang ni hati gorang asa hubong huria nenolonga di bagasan tuhatta Yesus Kristus. Di bagasan ayat na mangihu musenang takas do di hati dakot. Parpasalmen so di iba na madok molihate di Jehovah ala nang dialusi Jehovah saluh na akka alu-aluna jala dibat-ibana di bataga bihatol. Nah, ternyata manginang jelma namal parmarut na dia pala bagasan partikino di bagasan minggu palmarmo na sa jelma na marayahon minggu palmarut na porsia do ibana nunga dialusi di batas salu na akka jojuna jala na mabade batado gabi hato di bagasan boluna ido akan namal parmarut alini hita salhukna gudang do di tradisi gerejawi na tapatu pada pala pertikyan gudang do patu pahon akka mare-mare songon sada parningota alai buha molo nungata ingot tutu haroro ni Jesus na ikopaluho kita marhite-hite na dipilih iba na diri na holang sebatas mangingok do kita. Gudang do jelma sama dia mangita. Diingot do haroro ni Jesus. Alai dan dijakon Jesus. Alai anggo hita dang sama dia mangita. Nah sejauh mana porsia tu tuhatta Yesus Kristus molo taingok minggon gabi minggu palmarum di bagasan parngolota. Berarti ikut tubuh do pajakon na di bagasan ngolota. Sama parpasaman na dia pala partikya no. Dingo ibadah dengan bahasa ni dibata nasa di bagasan ngoluna. Gabe di patu pa ibana pajak kono. Gabe di ibana gabe di bata hato di bagasan ngoluna. Nah kita pe kosongan itu. Nasa jolma na marningot. Haroro ni Jesus manang nama nomu haroro ni Jesus. Na paluaho kita sedosa. Iko sahak do tu bajak kono. Tajak ma Jesus naroi. Tajakon ibana gabe Tuhan jala si Pangulo di bagasan parngolota. Amanginang dia na mangiutom musenang takas do dibahen na martudu-tudu imatu Tuhan Yesus di bagasan ayat 22 batu nang binolok niaka padde bagas ima jadi batu
parsuhi. Jesus do na dibolok ko nakapan di bagasi. Alay gabi Jesus do gabi batu parsuhi. Gabi Jesus do gabi parhitiata. Pahoton haporsyota manobus sita. Pahotok kita bumardhame do di bata. Tudu-tudu tutuhan Jesus doon na pinatupan ni parpasalme. Na kita pe ikon nunga tarajumi ma. Nunga Jesus hape gabi batu parsui di bagasan parngolota. Nunga Jesus hape nagabi padunguk kita dok di bata. Nunga Jesus hape nagabi manesa saluk naka dosata. Alini huria na nolonga di bagasan tuat ka Jesus Kristus. Ari na jinadihon ni di bata. Ari na tadalhani di akka pardalana di parngolota. Ikut taraju mimai basa-basa ni di bata doi. Mangaramoti saluk nakanguluta. Ari na jinadihon ni di bata. Iko mabaik kita marulupuluk jala malas ni roha. Olupuluk jala las di roha. Natapatupa. Dada ala dak adong akasi taono. Dada ala dak adong akahamaon. Alelas ni roha natapatupa di bagasan minggu palmarumon. Las ni roha di pajakono doon. Ala nahita penung adijakko Yesus gabi anakon. Ala nahita pedijakko Yesus do diurupi Yesus do. Manaon salung nakahaporsu di bagasan parngolota. Udia nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Adong piga-piga hal nanaing sitio pota somon patogun haporsyota senhata di debata na satu hita dia pala partikeno. La parjoles lahali marhite-hite hata di debataon nantakas sita madok moliati di Jehovah diragam ni ngolu ng tabolus. Di minggu palmarumon ikota boto do padok moliati tu debata. Ragam do akadaw tabolus di bagasan parnglota alay nampe gudang akka arsa ni roha, nampe gudang akka parokilon, nampe gudang akka padaraman na tupa na daw siya nakapakirimota. Alay porsiya do hita jala iko bodo tahatidak ko di bagasan akka parnglota, iko debatado gabi hatot di bagasan parnglo. Secara sederhana, ketika engkau menderita, ketika engkau banyak persoalan di dalam kehidupanmu, tetapi orang yang merayakan Minggu Palmarum harus tetap mengatakan di dalam kehidupannya, hodo debata hatua di bagasa malu. Saulat naik. Masing-masing kita punya paruh kilo di bagasan malu. Masing-masing kita punya persoalan. Alai nampe gudang akka paruh kilo jala persoalan nata do di bagasan parmolo. Selaku orang yang menyambut kedatangan Tuhan, yang mempercayai akan penebusan yang dibawakan oleh Yesus Kristus, kita harus tetap mengatakan, Engkau adalah Tuhan keselamatan. Dapat dua ho namanginang dan longa di bagasa tuata Yesus Kristus marhite-hite jami taon nang takas sita manada pabayana ni Jehovah marhite-hite Yesus Kristus di bagasan akka parngolot mono takas Jehovah manang Yesus Kristus gabe mangudion saluk na parngolota berarti hita iko madok moliate tu debata ala naung dihok kita. Madok moliate tu debata ala naung ditubus kita. Madok moliate tu debata ala naung dipasu-pasu akka parngolota. Di Minggu Palmarum, setiap orang percaya diajarkan untuk senantiasa bersyukur dalam kehidupan. Maka pada saat ini Bapak Ibu yang Tuhan kasihi, ketika kita menyambut Tuhan di dalam kehidupan kita, kita harus bersyukur. Akan apa? Akan segala kebaikan Tuhan, akan penebusan itu. Ale ingot tamu namangina. Songon di Turkbuk epistelta di buku Nisi Matius bindu 20 sanai.
marulupuluk dunasida majakon Jesus. Alay na ditahi di roha dinasida dan panadaon di bagasan hasil tongan. Na diigil na sida Jesus gabi raja di Portibio. Alay gabi terkirim do na sida diakka pakirimon. Jesus na ditahi rohada gabi raja. Dan buy palo diri na diha pelor sila. Jesus na diigil na sida gabi panjonjok kon harajaon ni sida. Alay nung ditakop medok ko na sida. Idok na sida persilakot ibana. Lah kita penjujut do somon. Tajakon do Jesus. Tadok do hodo di batakku. Alay ditiklas ni roha. Dungro akka parot kilo. Dungro akka parsahiton. Dungro akka narahis yan roha do pikiran. Gabita persuada Jesus. Alay angguna Porsche di bagasa Tuhan. Nama jakon jala mamilio diri na di pajakonon maradop Tuhan Yesus Kristus. Apa na masa di bagasan parmulona. Dan gabi madao siya Tuhan. Alay totong do diboto iba na madok walihat. Lubisan na pinarsita ni rohatta. Diliot Tuhan. Dakko lang hamora, dakko lang hagabi na dilihat di bata tu hita barhita ti Yesus Kristus. Alay hanguluan na mangot. Karena kita sudah menjadi bagian daripada kehidupan yang kekal, maka kita harus bersyukur untuk semuanya itu. Maka Minggu Palmarum pada saat ini mengingatkan setiap orang yang percaya senantiasa bersyukur dalam kehidupannya, senantiasa mempermuliakan Tuhan di dalam hidupnya. Karena apa? Karena Tuhan menebus kita dari segala keberdosaan. Namangit amanginang napatuluhon marhite-hite hata di Tuhanon ikototong do kita majogoar ni Jehovah jala di bagasan akatanyang tabe ikototong do gabi tangyang namat pakirimon dada tangyang na manuru. Bahasa mi do kesomoni. Gudang do tangyang tasunare manginang holang manuru Tuhan leho maawat. Leho maawat. Leho maawat. Dungdang dileho di bata dang hok be dirina. Dia porsyam. Ale anggo tanya yang namar pakirim. Dipangidon ibana saluhuna tu debata. Alay di pasah ibana asal umoni rohani debata di pasah. Somon tanya yang di Tuhan Yesus Kristus. Ditikin na di taman Getsemani. Di do Yesus Kristus do. Ale amang mulubui badao ma panginu manusia. Alay unang merohakku na sao. Roham. Ima taging namar pakirimon. Nah kita pe kusomonido. Jolma na marayahon Minggu Palmarum. Dia akan senantiasa berdoa di dalam pengharapan kepada Tuhan. Dia akan senantiasa berdoa akan segala kuasa Tuhan yang akan nyata dalam kehidupannya. Nah parpudi sahali marhite-himite Minggu Palmarumon di paingot dita. Ikototok kita madok muliate di Jehovah ay perdingan bahasa do ibana. Airwo di saling-ling na do asini rohana. Orang yang merayakan Minggu Palmarum, dia percaya bahwa kasih setia Tuhan nyata dan tetap di dalam kehidupannya. Jelma na maraya Minggu Palmarum, iko makaporsay do dengan bahasa ni di bata manotong di bagasa moluna. Dan tarasam dengan bahasa ni libata. Alinia manginang ninolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ikot tapatuduhom may di bagasan minggu na parpudi. Adorang so tartak Tuhan Yesus. Di paingot kita. Di pajakonon
nia kajolma ditikina masuk Tuhan Yesus tuhuta Jerusalem. Ale pajakono na tapatupai komarasing do tu pajakono dinasita. Pajakono ta, pajakonon madok moliate ala nong Yesus gabi raja di bagasan akka parton diota. Amen martanya kita. Moliate ma sobaruhanan itu ali Tuhan. Nunga taruli hami marhiti-hiti hata. Ajari matutu kami di bagasan ngulu nami. Asa totok kay majakoko di bagasan ngulu nami. Pajakonon nang roho tu portibyon nang disesahodo salu na kadusa nami. Ajari mahami asa pataridahon pajakononi marhiti-hiti akaparangin na dinggan tu salu akka humalyang nami. Muliate Tuhan. Hodo na manaon akka na porsuk ala niya kahadoson nami. Hami haddo na iko tarsilap ala digatihok kodo hami gabi hodo di parsilap ko. Muliate di balga ni holong ni roham. Muliate di saluh na asin ni roham na kami jalo ganuk marsada-sada. Ajari matutu kami asa patubuhon asin ni roha tu akka humalyang nami. Aido na hinanomoko siya kami ganuk marsada-sada. Di bagasan Yesus Kristus gukma asin ni roham tu kami. Amin.